Ja. This is your granddaughter, and I heard that it was going to be your 75th birthday today. And for that, I thank you for the love and support that you have given me all these years. And I hope that you will continue to shine and have more birthdays to come. I love you, and once again, happy birthday. Hello, Lola Jo. Happy 75th birthday. I wish you good health, long life, and take care always. I love you. Happy birthday, Lolo. Seryo, Bin. Dapat ma-happy ka sa birthday. Happy birthday, Lolo Jo. Happy birthday, Lolo Jo. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lolo. I love you. I miss you. Hello. It's your Lolo Jo. Take care happy birthday! You sing happy birthday, Lolo Jo. Happy birthday, Lolo Jo! Happy birthday, Lolo Jo! Happy birthday, Lolo Jo! Happy birthday, Lolo Jo! I love you, Lolo Jo! Thank you. Happy birthday, Lolo Jo. It's your birthday. Congratulations. I love you. Hello pa, happy birthday. Wish na ko og kanuni po na ko ginaampo sa Ginoo nga tagaan pa ka taas na kinabuhi, makauban pa ka na mamugay. Makita pa nimo ang pag-success sa imong mga apo, makahuman sila sa eskwela. Makauban pa ka namo, mga sa gawas, sa tanang okasyon sa itong pamilya pa, o ayaw kalimot, o inom sa imong mga tambal. Ayaw sige inom kay syempre na edad na, so ayaw po siguro na una og mga problema kay every time nga magstorya ta about problem labi na sa imong mga past, milak ka, emotional ka, ayaw ka, amping diha. Happy birthday, God bless. Ano sa kamuli. Enjoy your birthday. We love you. Happy 75th birthday pa. Salamat sa Ginoo sa mataas mong kinabuhi. Salamat sa 75 years of God's goodness and faithfulness sa imong buhay. We wish you good health, long life para matagal ka pa naming makasama ng iyong mga anak at ng apo. Ingatan ka ni Lord and God bless you. We miss you and we love you. Happy birthday! Mayong buntag, udto gabi di sa mga pa. Kung sa mga orasan nimo na, kung sa mga taknaan nga imuhang na kita niya ko ang short video para sa imuha. Una sa lahat, salamat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi kay siya man ang tagya. Pa, happy 85th birthday. Salamat sa Ginoo. Gitagaan tanyag maayong panglawas o daghan pang umaabot na birthday na para sa imuha na makauban ka namo lakip mga pamilya o mga apo. Salamat sa inyo ni Mama sa suporta. Kung wala mo, dili na mo maabot kung unsa mi karon. Salamat. Happy birthday. Ingat lagi. We miss you and we love you. Bye-bye. Birthday, Pag! Happy birthday! Anak, pag-una-una namin diri! Ano ba birthday? Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa.
happy birthday. I wish you good health always. And take care always. Huwag lagi mag-inom-inom dyan sa Manila. I love you. Happy birthday.